кхечу гӀалашкара хьабаьхкина нах бу. Дела реза хуьлийла шуна, Дала диканца бекхам бойла шун. Тахана вай цхьа барт хилла дӀа ца хуьттахь, вай цхьаъ ца хуьлахь, вайна хилла гуш ду-кх вайна, вайна тӀаьхьа деш дерг гуш ма ду вайна. Вай маца хилла иштта? Юьхь гайта а ца доьхьуш, вист хила а ца ваьхьаш, ша-ша шен-шен чохь Ӏаш, вай гӀуллакх хир ма дац цунах, мел Ӏийр ду вай иштта? Мел а дохку вай? Любой кхийолу пачхьалкх хьаэцча, 20 шарахь, 30 шарахь, 40 шарахь тирания лаьцча, тӀаьххьара кӀорда дой къам хьала а гӀоттий. Шайн гира дӀа ма боху цара и нах. Неужели ас 20, 30, 40 шарахь Ӏа деза те вай, цкъа сом довлалц, вай хьийзадайта деза те вай, вай доьзалшна дӀакхаьчна дан деза вай, вайн паргӀато езар бахьана долуш. Кхана оцу вай доьзалш тохар ма ду иза, вай токхуш дерг. 300 шо хан ма ю вайн тӀаьхьара хьадогӀуш, тахана ма дац хӀара. Тахана вай гӀарчӀа цхьа барт хилла дӀа ца хуьттахь, хӀуна гӀуллакх хир ма дац, со кхета хӀоранна шен-шен мнение ю, шен-шен амал ю, вовшах цхьа ца безамаш бу, массеран хуьлуш ду, массо а цхьатера ма вац. Делахь и хӀума шена чохь а дуьтуш, цхьа барт хила агӀо лаха ма еза, барт ца хуьлуш хӀума делахь и тема Ӏад а юьтуш, барт хила агӀо лаха ма еза вай. Тахана гӀарчӀа вай дӀа ца Ӏаш хила дӀахӀиттахь, цхьа ма хӀума дийр ма дац вай. Дуьххьара тӀом болчу хенахь 1 миллион сов бен доцуш долу адам, оцу карти тӀехь Ӏаш гуш ду вайн Россия мел йоккха пачхьалкх ю. Оцу тӀехь Нохчийчу цхьа тӀадам санна бен гуш яц и Нохчийчу. Вай барт хила, зуда ега, саг вега, воккха а, жима а, ша вега а дуй, цхьа барт хила дӀа а хӀиттина. ХӀара иштта вуй, вара вуьшта вуй, цуьнан маж юй, хӀокхуьнан яций, и молуш вуй, иштта вуй бохуш доцуш. Вай цхьа Ӏаш хила дӀа ма хӀиттинехь, Дала гӀо а деш, мийра а беш, ара ма хисар вай гӀазкхий. Оккхул йолу йоккха пачхьалкх, хӀара дуьне цаьрга хӀумма ала доьхьуш доцуш долу. Бист хила ца боьхьуш болу, вай ара ма кхисар, цхьамма Европа, цхьамма гӀо деш доцуш вай. А барт хилчхьана Дала гӀо деш ма ду вайн, Дала толам луш ма бу вайн. ХӀун ду вай декъаделла, хӀун ду вай къуьйсург, хӀун ца тоьа вайна? Цхьа къам дац вай, цхьа нохчи дац вай, цхьа къонахий дац вай. Цхьа барт хила ма беза вай оцу хӀуманна тӀехь. Вай бакъдерг дӀа а волуш ца хилча, ши-кхо дош дӀа а волуш вай ца хилча, кхидерг-м вай дуьйцур ма дац. Мы не захватчики. Нам никогда не было нужно чужое. И испытания войной мы всегда проходили, чтобы потом вернуться на свой любимый Кавказ и жить так, как умеем только мы. А другим людям позволить жить так, как умеют только они. Мы не умели править. Все наши законы только для своих, для равных с рождения и до смерти. Для тех, кто всегда, в любой ситуации слушает старшего. Для тех, кто никогда, никогда не склонится перед другим человеком, но всегда склонит голову перед Всевышним, кто признает только одну власть, один закон, высший. Мы волки. Мы не можем управлять ни тиграми, ни баранами. Но и подчиняться ни тем, ни другим не можем. Нам это противно. Мы сами по себе. Я не хочу быть мучеником. Я тоже хочу жить, иметь дом, детей и мир. Неужели? Правда. Я об этом прошу Бога. Но без свободы все это ни к чему. Это просто мечта. Мечта? Конечно. А что тогда мы делаем все это время? Заставляем ее сбыться. لن ننسى! لن ننسى! لن نغفر! لن نغفر! لن نبكي! لن نبكي! Нохчий дуй! Нохчий дуй! Гашдир дуй! Гашдир дуй! Далхар дуй! Далхар дуй!